tamo wngwi nini cherai thwina nangkha nwng abono kisa lukurokno khe swrai swrai khe sai khwnarila. Abono hwnkhe baire thangmani bwtwi khe bo thwikha, bwtwi khe tamkha chwng saimaya, hwnkhe bong dolok saka bo bai tongnai wngkha. Borok bo chak biyada tamo jok khwrwini nungphu. Hwnkhe nungkha hwnkhe nogo phaiwi borok bo nung saimaya. Hwnkhe nogo phaiwi bwtang bai khwnao do. Bwtwi hwno nogo phaiwi bwchaui wngkha phu. Bwchainai hinta bong dol. Swtwinai hin bwchaphu. Swtwinai bwchakhai hwnkhe pra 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 nukphu. Hwnkhe pra pra nukkhai. Abokhai hai tamung tamung hinwi bo wngkha hinta. Abo twi rok rwkha hwno. Hwnkhe romkha hwno, abo bokhorok rok bui, hwnkhe no nila, hwnkhe ani bwsla saphu, o kaka no, kathunda no kisa call khaidi hinwi yak simi ta khailak si. Hwnkhe no lik sang tha hinta. Hwnkhe aphuru khai, o wngkha no thunda no, wngkha oro ni mama bwsla no, mama bwsla no wngkha khai ta, aphuru khai wngkha phaikha, waire waire phone khaikha pho bini do, hwnkhe aphuru khai waire waire phone khai hai, mwtang waire waire phone khaikha, hwnkhe aphuru khai wngkha hinta, wngkha di. Abo phaikha hinta borok phaikha, bai bai phailai. Abo chwngno kwthwi rok phunukha mongol ni horo. Hwnkhe no i kwbwini bihik, o bachwi, bachwi hinwi sabai, hwnkhe tamo hwnkhe, o bachwi wngkha, lerai tang tongha bo. Tamo nunglai, abri pra pra wng tongha bo, kwthwi phena phena phai hinwi sao. Hwnkhe abo do, abo khai phone number nahardi thundani hinwi sao. Hwnkhe ani bwsajwkno kwlangkha phone number. Hwnkhe no chwng abo khai phone number naharwi o nala o. Nai wngkha sungwi kha ta, tamo tamo hwnkhe, o bachwi muti muti wng tongkha, muti muti soto kha, amo saimaya kho ta se, bai bai thang tongo hinwi sao, bai bai thang tongo hinwi sakha aphuru khai, o bachwi kho asa si kwrwi kha, asa kwrak, asa kwrak hinwi abi aphuru khai, borok abi jagni jagni nailai tong ta, tamo kha, tamo kha, tamo kha, o bachwi mo hi tamo kha, tamo kha, wngkha, ledai, ledai bwsa kha, tamo kha, tamo kha hinwi abi yak rok hai, hai, hai khe lilak lilak khailai, wngkha kwtal bo liya se nila. Abo khai bwslai bo wajak. Chwngno phunukha ta. Bo thangmani bwswk rok balok khna phatar haste o. Iko dorok pareng bwsajwk ni. Bwswk mas rok khna. Ba 9 mas ba 7, 8 Iko mas. Phagun ta, phagun ta, phagun ta siro sadi dorok pareng bwsajwk ni sadi 8, 9 mas, 8, 9 mas ta omo hai khe. Abo hai. Hwnkhe nwng tamo uansuk ba bo bui bai da butharjak khna ba bo sak saichung ba manwi hamya rok cha khna na, manwi hamya rok kubul khna na, bobo hai rok nwng tamo uansuk buma wngwi bini bagwi. Wngkha, tagwi bo thwikha, tamni sanani hin tong ta je bui samani abo soi hin tong ta wngkha. Nwng kunu phano mane bini bagwi kunu phano uansuk manya ta, amo hai. Amo hai ta. Bo tamo khe thwikha, tamo khe wngkha, kunu phano mane uansuk maliya ta. Uansuk maliya. Tangwi bo thwijak nwng tabuk samung tam rok khaisa? Iko buini hugo mang, buini hugo mang sida. Buini hugo mang no iko borok hokjago, thanjago. Ang no chwla, ang no bwrwi tai khe. Bwsa rok khorok bwswk? Bwsa mangnwi chwla masa bwrwi masa. Iko bo thanjak, hwnkhe iko bwsajwk bai, bwsa bwrwi masa ta. Aswk ta. Hwnkhe tak thwinai khe okra ta? Thwinai okra. Bini mung soi tamo? Ismail. Ismail Debbarma na? Ismail Debbarma. Hwnkhe nini mung khe sai khna de basai? Ang khe Bojanti Mala. Bojanti Mala. Hwnkhe mo jagani mung tamo, mo thaini, mo kamini bumung tamo? Mo kamini bumung? Daguma Sikri Bari. Daguma Sikri Bari. Ponchayat khai? Ponchayat bo tang mo ponchayat tang situ. Sikari Bari. Sikari Bari, Sikari Bari. Sikari Bari ponchayat. Hwnkhe nwng tak lukurokno tam nai? Nwng to chubo chukjakya. Saijo nai, saijo. Tam tam saijo nang nwng lukurokni thani tam saijo nang bwtwi? Hwnkhe iko je thangmani ani iko lower bagan dugu tei tang hanya la. Ang bwsano to ang mwkhang nai no musung bwla ang bwsa joto si mangnwi chwla masa bwrwi masa. Nwng acha, nwng to bwrwi randi twtwi, randi twtwi. Nwng phatar bo to thangphuru to kwchang kwchang thango phatar. Kwchang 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 thango. Ta phaiphuru omo hai khe mang kwthwi rok phaijak. Nini nukhungo phai nuk phaikha hwnkhe packing khaiwi kwthwi si nugo hwnkhe nini bwkha rok bobo hai ma tongjak teibo. Sida abo kwthwi kwthwi ang hai si mang bwsai tong si kwthwi. Mang bwsai tong ta. Nwng to bwrwi bo randi ja samung rok bo saichung khaisa o saichung khai. Iko tai kamaliya. Bagan kisa misa tongmani abono phalwi. Bwswk khai mane bwswk rok nangkhna, bwswk rok nangkhna bono tunani phatar hasteni. 70,000 romani ko ses. Nwng nogo kwrwi twtwi mane buini hugo samung tang twi. Samung tang twi. Khe sajani nai kwrwi tei tang hala bagan. Bagan kiya tongmani lenwi ja phai. Hwnkhe abono no buino narwk nai kwrwi bono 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 rwi songwi sida nang nai kwrwi. Narwk gadi ani thekang swk tongkha ang bwrwi gandi tamo hino hajaknani hwnkhe bono saijo nai hinwi bo maya. Hwnkhe amo tamo hwnkha, o bagan bono borok rijak mano, tei tamo hinani, ani bwsa bwlai, ani bwsa joto se mangnwi, tei ang mwkhang naina muchung bwlai, ang chaya, oro chaya kari phano ma tong sinai, saya somoti maya hwnkha. Hwnkhe somoti nahana rok bo ani puisa kwrwi, ang randi borok tamo hinwi nahanani. Hwnkhe rang ri nangani hinwi ang nahaliya abo. Ang rang si khochoma rimaya, bwrwi borok randi tamo tikhlaina bo. Paikha ni khe nini kok aswkno. Hwnkhe bo atwi khe rang riwi onek khe iko nahakha ta. Je rang ang nogo tiya khoksa phano aroni no wngko burpeto dai rok ang. O wngko maji no rimani, maji iko borok dai rok. Khochoma nahaya ang. Mwnai tini tamung mani, tamung mani kwlai tini. Chwngbai baksa Kerala o kam khaina thangmani. Kisa, kisa khorang torwi sadi ta. 8 mas hai rwkha thangmani. Hwnkhe bo chwngbai alada alada kam khaikha. Ang pore chwngbo saimaya bo kam beton mani suti naharkha da, jaga no kam khaima jaga no tei room bara naharwi bini dol bai thangkha, bo phone rijao call khaio rano. Hwnkhe ang call khaima pore ang khe nono kwthwi nukha. Tamungwi bo tamung rok kunu da, tam rok kunu da, haino da na sak saichung thwikha na, bui da phelai khna, nwng tamo uansuk abo? Ang uansukma khe tamo buino thwina hai ma tongo, abo hai ma tongkha. Hwnkhe bo to thangphuru to kaham no thango na phataro. Phiya ba tak phaiphuru jodi bo hai khe packing khlaijak ba kwthwi, mang kwthwi ba haste o kiphilo. Nini nwng bobo hai ma tongnai nini, mane nini logi tei dol logi, nini dol ni bagwi. Joto dukho nangmani. Phiya ba bo agi rogo to tam rok kunda rok chama tongna bobo hai. Agi rogo chama rok le abo ang saimanya. Nukno di ang borok bai to tonglai aswk tongthok. Mung khai tamo la bini? Osmol Debbarma. Nini khai? Ani mung khai Animesh Debbarma. Norok bai bo tongmani bwswk sal? Chalo bo tamo bai. Mane nokni room bai bongni room bwswk sal? Chalo ani no. Bo tabuk mo bai chomni se rwmani. Aswk salo ta. Nok koita somoi khobor mankha? Mane bo. Ang 2:37 somoi mankha, 37 call.